Qanormi ersarissaqqilara taamaalilluni iluaqutaasorujussuarmik. Taava massakkut inernerivaa suli maani amerlatikkiartuinnarlutik taava allaat Alaskan high kickimi kalaallit siullerpaamik kuultinnatitaqarlutik unammillersinnaanngornikuullutik. Alaskamiut træneriat assorujuk tassami nuannaartorinnap Bentimut allaat assileqatigisarpaa, oqaloqatigisarpaa tassa nuannaartoringaaramiuk ajugaaffigineqarluni aatsaat kalaallit angutininngaanniit. Bente 2008-mi aallartinnikuuvoq, 2009-mi GM-eriaqataaqqaarluni tassanngaanniit siuariartuinnavinnikuulluni. Ja. Massakkut Alaskan high kickimi kuultinnat Arctic Winter Gamesini ataasiakkaannguani ujaminnattarpoq. 2010-mi ilaaqqaarsimassaaq, 2010-mi ilaaqqaarpoq. Taamani eqqaamavara Knokkelshoppimi trinngortoq. Ja. Nuannaartorujussuulluni susaannginnami. Ja. Teknikkigissiartuinnaq. Aajuku niviarsiaqqat suli unammisarput. Elisabeth. Una Nasalik. Ippassaanikkut tassa ukuma sumi Nunavik, Nunavut. Nunavut. Nunavut, Nunavummi oqaloqatigigakkit. Imaat kalaallisut oqaluukkakkit. Sunaaffali aamma taakkua oqaasii tammariartortut. Ja. Inuktitut oqaluppianngitsut. Kisianni uanga malunnarluni kalaallisut oqalunnerusugut taakkua tuluttut oqalunnerusut. Ja. Aajuku sungiusarput. Una arnaq Nadia. Ersigilaarpaa. Tassami pissangagivaa. Unamminissaa. Taava una Elisabeth oqaloqatigivara ippassaani tassa. Inuttitut aamma oqaasikassaat tammariartorput. Taava uanga 2002-mi unammeqqaarpiarama Arctic Winter Gamesimi ila kalaallit luffaari isikkulli isigalugit kiinnaasigut taava tuluttut appitsit eqarsarnikuuvunga assut. Eqaralugit kalaallisut isikkillit tuluttoqqissaaq accentiqarlutik oqalutsit. Tassa. Tupaallannartorujussuarmik. Kisiannili aamma unamminerup nalaani kalaallisut uanga oqaluttunga taakkua inuttitut oqaluttut paaseqatigiittarpugut kisianni paattooraangatta tuluttut appiinnartarluta. Ja. Taava aallaqqaarnini aamma tuluttut eqaallisaartaasorujussuusarpoq. Ja. Oqaatsit tungaatigut. Taava aamma soorlu aallarsimagaanni tuluttut arlaat oqalutsit tusaallugit piumassuseqarnarnerulerluni ilinniarusulerlugu. Taavalu aamma saniatigut inuttitut. Ja. Oqalullattaani ataasiakkaannguit eqqaamajuminaattarnermut oqaatsit. Ila allaqqinnaataasaramikkit. Ja. Illit immaqa atsit Arnannguaq. Arnannguaq, Arnapalaaq, soorlu taamatugunarpoq. Taava Arnakkuluk Arnannguaq. Ja. Taamani 2003-mili Arnakkuluuvunga, soorlu e-maileqaraangama Arnakkuluup ateqartittarpakka. If you're just joining us, you're watching the arm pull for the junior girls right now. The junior boys are already done here, so we're just waiting for the girls to finish. Suli ingerlasarput niviarsiaqqat arnat qanam. Niviarsiaqqat. Arnat inuusuttut. Arnat inuusuttut. Naa, qanorsiassaneq qanoq. Amusileruttorluni imaat siaatallannerani amutileraluarluni ajugaavoq. Uanga imatorsuaq pakassumminnikuunngilanga, tassami pakassummimmut pikkorinnerpaaginikuunngilanga. Oqaannara naturitigisinnaavara maalariarsinnaasarama. Kisiannimi pakassummittarnikuuvunga ajunngilaq. Kisianni pissittartuunikuugama uanga. One foot high kick. Taanna pikkoriffimma ilaaginikuuaa. Ujalorsuarali kittoqarmat. Nangialernikuugama pissinnissani. Saam nuannertaqaat akilinermiut russit allallu naapilaarlugu pakassummimmi. Nadia tassa neriuuteqarnarpoq. Kisianni merserilaangai immaqa marlunngorlugu pingasuupput kisianni immaqa ajorunnanngilaq. Ila. Tassa takuneqarsinnaareertarpoq ilaanneeriarluni kina ajugaalernersoq. Alaskarmioq ingerlartuppoq. Takorloornikuugaluarpara ukiut kingulliit novembarimi tamaani GM-erata aamma maani hallimiikkatta. Arctic Winter Gamesimi sungiusaatitut aamma atorlugu. Takorlooruminaatsernikuugaluarakku inuit taama amerlatigisut imaluunniit Uummannarmiut ikatsigisut isersimasinnaanissaat. Aamma taamani issiavik ikinnermut. Ja. Taava inuppassuarnut ulikkaartarluni. Taava massakkut kisianni ajorpasinngeqaaq. Ja, kingullermik aamma killormoorami uku issiaviit inississoqqasut uagut nalitsinniikkaluaramik. Taava massakkut dommerit tassaniillutik isiginnaartut ikinga akiani inissinneqarput, taava pitsaanerusumik isiginnaartut unammisullu inississimaneqarlutik. Tassa kingullermik GM-eratta ilinniititut atornikuugatsigit Arctic Winter Gameseqarnerata nalaani Arctic Sportsimi manna eqaarsaartarfik qanoq atorneqassanersoq. Tassa qujanaqaaq aamma GM-ertoqarsimammat imaallaat sungiusaatitut taamani atorpaat. Taava soorlu ajutoorujussuanngilagut isiginnaartullu unammisullu ataatsimoornerat, eqqissisimaarfissaat, filmiliorfissat dommerillu inissisimanissat tamarmik inissipput. Alutorsavissorput makkua isiginnaartut iluamik nuitsinneqartanngikkaluartut kisianni assorujuk nuannarivaat. Neriuppunga kalaallit ikaliartussasoq unammisartut. Ila. Takkuttartut. Aamma. Imatut aamma ikangisassaannginnamik. Ja. Qanoruna amerlanngisassaannginnamik. Ja. Takkuttartut. Kisianni aamma maluginikuuara uanga Qaqortumi sungiusartarluta Kim Rosing Kalaallit Nunaat angalaarami, siuarsarniarlugu sungiusartartut misiliititsisaqattaarluni meeqqerivinni atuarfinni eqaarsaartuni arlaannik amerlatsisaalluni sungiusartartunik. Taava taassuma kingorna Qaqortumi sungiusartartut amerlatsinnikuupput. Tupigusullunga sunaaffa taama amerlatigisinnaallutik nuannerluni assut taama amerlatigalugit. Taava aamma uteqqikkutta Arctic Winter Gameseqareerpat aallarteqqikkumaarpugut taava aamma illoqarfissinni nunaqarfissinniluunniit pilerigiissiik misilikkusukkussiuk ajukkunnasi misiliiartortariaannaavoq paasiniarlugu qaqugukkut sumilu sungiusartoqartarnersoq. Oqaannaraanni kinaluunniit kalaaleq pikkoriffeqarpoq. Nalunngilarput taanna. Ja. Uanga aamma tassa Uummannami siullermik inuusuttuaraallunga ikannikorujussuuvunga oqaannaraanni imaluunniit skråstreg amerlasuunikorujussuugaluarpunga. Taava ullutsinni arsarneq Uummannami ingerlanneqarnermut taava kalaallit timersuutai, allallu timersuutit ingerlanneqarnermut, kalaallit timersuutai aamma trænerimik amigaassisaaratta, uanga taakaniiginnarsinnikartumik suligama tassami. Takkuttuaannarsinnaannginnama. Ja. Suliffik nikarmata. Kisianni Facebookikkut takullattaavakka, Facebookimi nitaassanngilarmi aasiit. Facebookikkut takullattaavakka pilerittaqqittut. Ja. Timersuutiginikuugaluarlunga timersuut soqutigiunnaaraallunga soqutigeqqileraat. Ja. Aamma tassa Facebookeqarpoq Arctic Sport Greenland, Facebookikkut aamma takusariaannaavoq malinnaavigineqarsinnaavoq. Tassa aamma uani eqqaalaarsinnaavara uanga Arctic Winter Games maani uanga isigivara aaqqissugaalluartutut. Ja. Aallaqqaammut tikikkatta assaa firkantiga imaluunniit malittarisassarpassuit taamaallunga. Kisianni taakkua malittarisassarpassuit soorlu toqqissimalertutut misigitileraatigut. Ja. Suna tamarmi nakkutigineqarmat. Inigisatsinnut uanga pulaartoqaqqusaanngilaq. Uanga holdlederitut imaluunniit aamma hjælpetræneritut matuersaat kisima tigummivara. Allanut kanunga security-qarpoq. Takanani paarsisoqarpoq security-mi piumassutsiminnik sulisut. Taakku kikkut nalunngilluarsarpaat kikkut isissanngitsut. Ja. Taava silataata tungaanut aamma meeqqat nalinginnik pinnguartut inertertarlugit. Nerisarfimmi isilerutta Assavut spritteqqaassavagut. Imaluunniit aallaqqaammut nerisarfimmi isilerpugut, taskeqarutta, taskivut tunniutissavagut, tassani taskivut tigooraarneqartarput normumik tunineqarluta. Naluara suna taanna eqqarsaatigalugu taamaaliorsimanersut, taava qummukarutta spritteqqaassavagut. Inussiarnersaarluta isertarpugut. Tamarmik kammagiittutut Arctic Sport iluinnaaniikkaluartut. Ja. Timersuutit tamarmik kammagiittutut pissusilersorput. Ilaatigut qanoq nipilersuartaartarput assaminnik, ja, niuminnik. Trommiisallutik. Trommiisallutik ataatsimut nererileraangatta. Nuannertarsuaq tamarmik nuannerpoq. Ja. Soorunami aamma qasunarpoq. Tassami unammisarfimmiiginnaavilluni maani. Taava maliginngisamik nukiit ullut naallugu atorsimallugit imaluunniit eqqumaniaannavilluni suna tamaat eqqumaffiginiaannavillugu taava ullut naagaanni soorunami malinnarsisarpoq qasisimalluni. Uanga ippassaq assorujuk malugisuppunga ineqatikka takanunnareertut utaqqillugit innangaalaarniarlunga. Sinilernerama eqqarsarlunga makilaarlunga kilisariarlunga, innaqatiginiarlunga. Unammisartuutivut arnat. Itileriallarpunga unnuaannaq marlunngulersoq ineqatinnguakka tamarmik singuttut taartuinnarsuarmik qatassali qasungaarami. Aa, sinilluaannallarama. Kisianni qasuersimalluni ingerlaannaq maanngarusupallunnarpoq inuit makkua tassami ilakattaarissat nuannernermut. Ja. Qasuersimalluni tassa nukissaqarnaannarpoq. Taava massakkut takusinnaavarput arnat inuusuttut pakassummillutik kiserngorupput. Illuata aappaata ikisik iperartoorpaa, aappaata susimanerpaa aamma takunngitsoorpara. Taava ajugaasaqarnani ajorsarteqanngilaq. Taava oqareernertutut suli pakassummilluni amusilernermi unammilluni aallartinnginnermi unammineq aallartittarpoq. Tigeriarnissaa suna tamaat timit sukangatitassat, assoroortitassat pilereerlugit tamarmik pisarput. Aamma una pakassumminnissamut taleq aterniagaq. Qanittut atisimanerlugu apeqqutaasartorujussuuvoq. Aqagu pissanganarpoq aamma unammissutissai. Nå, ilaa usimaanarmaqagu. Imaattoq. Stadion peqartussaagunarpoq aqagu. Taanna pinngitsoorassi takussuasut russit. Russit pinnguaatigigamikku taanna. Aa, ikku russit. Ataaseq russingasorujussuuvoq kiina piuminartupilussuaq. Taava aqagu Arctic Sportsimi Nuussuup Eqqarsartarfiani unammissutigineqassapput. Ullaakkut One Foot High Kick juniorit, junior angut inuusuttut, arnat inuusuttullu One Foot High Kickissapput. Taava ullukkut siullermik inersimasut sled jumpissapput. Tassa qimussit, qamutit, taamaatit qamutaasaaritit qarseqartillugit qulit amerlaneqqusaalluni. Taava unnukkuutaani airplane. Timmisartuusaarneq. Timmisartuusaarneq taanna unammissutigineqassaaq. Taakkua sled jump uku eqqaasatit aatsaannguaq quliusarput. Qulit pissittaarlugit. Taava naagaanni 3 sekund, 4 sekund, 5 sekundit qasuersaarsinnaapput taava ingerlaqqillutik. Russit tusarpara 1100 tungaanut pissittaraat. Tassa maanga tikeqqaarama eqqarsaatinniikkaluarama 800 missaani pissittaraat. Kisianni tusalerpara 1100 angusalersimavaat. Tassa top form qanoruna. Qasujaattorujussuullutik ingerlaartarput. Taava massakkut arnat inuusuttut finalimut qanilliartissapput. Tusaaneqarsinnaavoq illersuinerit nillianerit ingerlanneqarput assut. Taavalu airplanereerpata. Massakkut una paasinngilaq Arctic Sport Elite Games Potlatch. Potlatch. Sunaasimanerpa? Aana. Immaqa ataatsimut ualaarneq Arctic Sportertartut, Elite Gamesertartullu. Uffa ila neriunniarta. Plankit sorsoqarniassaq. Naa. Nice. Taava tallimanngorpat naggataarutaasumik unammissutigineqarumaarput. Inersimasunni. Inersimasunni angutini arnanilu one foot high kick tassa taanna pikkugineqarnerpaasartoq. Ja. Naa, qanoq, pikkugineqarnerpaasartoq timersuut. Tassami Arctic Sport iluani one foot. Taava pissanganarnerpaasarpoq aamma. Pissanganarnerpaasarluni. Ilaanniittarluni. Taava naggataarutaagimaarpoq knuckle hop, puisiusaarluni. Puisiusaarluni ingerlaarsoq. Tassa aamma uku niviarsiaqqat arnat inuusuttut pissanganarsiartuaarpasipput. Naggueqatiginngitsorpassuit. Nuanneq taamatut qangamita. Ila. 2014-imut ilaasussaagaluarama dommeriullunga Dene Games iluani. Atuarnera fraværissakka amerlagilerlugit, ikagilerlugit unikkallarnikuugama anisitaanissaanut qanillisussaammat aamma sapaatip akunnera sinnerlugu aallaqqasussaasut. Ajorpoq taamani ilaanngitsoorluni. Kisianni kiisami massakkut. Atatiinnarpaa. Peqingatiinnarpaa. Tassa aamma takuneqarsinnaavoq unammereernermi unammisaq assamminneqartarpoq. Alarruusaannarneqarneq ajorpoq imaluunniit arlaannik kamaamerluni ingerlasoqarneq ajorpoq, ja. Pissusiluttoqarneq ajorpoq. Taanna Alaskarmioq nukappiararujussuarmi taasat. Itsinngorsimavoq. Atsialiasiinnalivara. Dennis. Dennis. Dennis ateqarunarpoq. Dennisiusimanngilaq. Naa, qanoruna ateqarsimasoq. Takkuna. Illariilillit aajuku Alaskarmeeqatigiillit unammipput. Alaskamiuunngilaq taanna nukappiararujussuaq. Nunavut. Nunavuunngikkunik Nunavik. Ai. Naamik. Aana, Dennis. Naamik. Una Jamalimi. Aana, Dennis Panikalatjukak. Panikalatjuak. Panikalatjuak. Nukappiararujussuaq 17-inik ukiulik taanna. Dennis. Aajuku Alaskarmeeqatigiilluta arnat inuusuttut unammipput. Illariilippassilluta naapissamaanngeruttorluta immaqa. Iperarpaa. Iperarpaa isinga. Taamaasilluni amusisoq ajorsarpoq. Pissutigalugu singernianiittoq paarisaa iperiissaanngitsoq iperarami. Tassa pakassummiinnarmik eqqumaffigisassat aamma arlaliupput. Nukersorneriinnaanngilaq aamma eqqarsartariaatsikkut unammineruvoq. Eqqarsaatikkut eqqaamasassat ikapput. Øjenkontakteqarnerulissaarpoq. Tassa. Suu, attorsimavaa. Tuimun attorsimavaa. Niuni. Kikkut tamarmik nuannaarput. Tassa tamaat kikkut tamarmik takussaapput nuannaartut. Illaqattaarlutik. Naa. Arnani inuusuttuni unamminerit aamma naammassineqarpallapput. Taava suaarutigineqarumaarput kikkut medaljennatsissaanersut. Taava tullinnguutissapput angutit head pullerlutik. Arnat. Arnat. Arnat pakassummeqqaassapput. Arm pull. Tassani Nadia qanoq kingulliaqarpa? Olsen. Nadia Olsen. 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 Pissanganarpoq qanoq ingerlassanersoq. Kissassernerata nalaani isiginnaarallartigit inersuarmi isersimasut. Issiaqatigalugu qujaffigivara Arnannguaq Grønvold. Arnannguaq Christiansen Grønvold. Christiansen Grønvold. Aamma naamik kingulliit atinikuugakku. Illillu. Ingerlalluarnissassinnik kissaappassi. Qujanarujussuaq. We are almost complete with our junior ladies. I have a couple more brackets to go. For our junior ladies to declare a winner, I need Anissa from Yukon Territory. I need Fane from Yukon Territory and Madison from Alberta. You are needed on the mat, please, to finish our brackets. Madison from Alberta, Anissa from Yukon Territory, Fane from Yukon Territory. You are needed on the mat to finish the bracket, please. So it looks like three athletes are here. Машина идёт, убийца. Okay, let's get our match. We should have Fane from Yukon against Anissa from Yukon. Winner of this will go against Madison from Alberta. This is our championship pull for our junior ladies. Madison has no loss. Anissa has one loss. Tassa inuusuttunik arnani aana ajugaanniutivinneq, Madisoni suli ajorsanngiippoq, taavalu aappaa ataasiaq ajorsarsimattuni. Marluk ajugaaffigisarpaa tassartanngornermi. right, that concludes our junior ladies arm pull. Before we move on to our open ladies arm pull and open male head pull, we have a couple of fair play pins to award. These fair play pins are coming from the coach of Yamal. The first one is being awarded to Colin Hickman of Yukon for his sportsmanship and kindness on the floor with other athletes. Tassa Colin Hickman Yamaliminngaanniit takutitsilluartutut toqqarneqarpoq, tassa ullormiit ullormut takutitsilluarnermik fair play-mik unammeqatitik tunisarpaat, taamaalilluni Yamaliminngaanniit Colin Hickman Yukoniminngaanneersoq tunisarpoq. We have, again, another fair play pin award coming from Yamal. This is being awarded to Tony Fischer of Greenland for his sportsmanship and attitude on the floor with other athletes. Tassa aamma Tony Fischer Yamaliminngaanniit aamma taamani takutitsilluartutut aamma toqqarneqarpoq, tassa unammisarfiup iluani kusanartuinnartunik takutitsisarnera peqqutigalugu. Taava tullinnguullutik unammissutigineqassapput ikani, uanga talerpiata tunginni ilissi saamiata tunissinni tassa arnat inersimasut pakassummissapput. Taava uanga saamiata tunginni ilissi talerpiata tungissinni angutit inersimasut head pullimik unammissapput. All right, open males, want to come down and see Wayne and Michelle. They're going to verify you are here for the head pull. Open males, head pull. This is a double elimination bracket. Open females, come on down to the mat. Max is going to verify you are here. Open females, arm pull. Come see Max there on the mat. He'll verify you are here, please. Tassa takuneqarsinnaavoq massakkut angutinni head pullerlutik unamminerit aallartilerput. Tittu Ville unammeqqaalerpoq kalaallini head pullimi. Takusinnaanngilara kina unammilerneraa. Tassa aajuku killerineqartut takuneqarsinnaapput, una qeqqaniittoq aallartiffigissavaat qeqqaralugu, taava aallartikkunik tamarmik tunumoorniasserissarput amuniarsaq tassami. Una killeq Tittup nalaaniittoq, Tittu Villep nalaaniittoq, unammisaata assaminik attorunik ajorsassooq. Taava Tittup unammisaata nalaaniittoq titarneq assaminik attorunik ajorsassooq. Tittu ingerlaqqippoq. Imminermini anginerigaluarpoq kisianni ingerlaqqippoq. Arnani pakassumminerit siulliit. Taakku assigiinnarpaat inatsisit siuliit eqqartorneqarnikut. Angutinut tulliit unammisut. Yukoniminngaanniit taavalu Nunavimminngaanniit. Takuneqarsinnaavoq Qaqortumi tujuuluarali Yukoniminngaanniit Albertamiit ingerlaqqinnani. Tassa unammileraluarlutik aajuku assammittarput. Pissuserissaarnermut tunngavilimmik. Tassami. Tassa quaalluni, nujaannut immaqa quaalluni katappaa ingerlaannaq. Aamma qummut isiginiartussaagami angutit. Taamaanngippat ingerlaannaq niaqqumininngaanniit katattussaavaa una qileritaasaq. Tassa una aatsaaginnaq taiparakkit eqqaasakka. Ajorsartut taiparakkunik pisarput, taava taiparakkunik unammeriarlutik taiparakkuni ajugaasoq finalimut annguttarpoq, taava aamma ajugaanikoq ingerlaqqiinnaveqattaartoq aamma imaattumik finalimut annguttarluni, taava tassani finalertarput. Taava takuneqarsinnaavoq aamma isiginnaartarfimminngaanniit ulikkaaqapput, uku issiaviit tunuaniittut imaqanngitsut unammisartut issiavigigamikkit. Nassuerutigissavara tujuuluarartut atunngerrakkaat, sumiuussusertik atunngerrakkaat. Yukon. Tujuuluarartut atunngerrakkaat ilisarisinnaanngilakka ilumut sumiuunnersut. Taava tujuuluaqqamini allaqqasarami soorlu Albertiminngaanneerpata Albert unammissallugu. Taava massakkut Bent Jakobsen unammeqqaalerpaa Krusseq. Naak takuneqarsinnaavoq kalaaleqatai illersuisukuluupput. Taava inissisimanera seatip ataani niaquullu ataani pukusummi tassa oqitsunnguamik ajugaavoq. Aamma tupinnanngilara teknikkia sungiusartaramikkit, suatungaani inissikkaanni qungaseq qanoq sukannissaa qummut qiviarnikuuvoq assigiinngitsut teknikki ilinniartarpaat. Taava russit pinnguaatitoqarinnginnamikkit ingerlaannaq Bentip ajugaaffigivaa. Arnat inersimasut aamma Pakassummimut aallartipput. Ala. Amuunnavillu aamma amuvaa. Tittu aappassaa unammilerpoq. Tittu Ville. Arnani Yukon. Taavalu. Aamma tassa tusaaneqarsinnaavoq kalaaleqatiminninngaanniit illersorneqartukuluuvoq. Aamma ingerlaannaq. Inissinnissaa tassa ilikkarnikuusaramikkit maani, pukusummut assut ammoorlugu, taava niaqut assut qummut qiviartillugu. Aana Nadia Olesen siullermeerluni unammilerpoq Pakassummimmi. Atiniariitta tassa suli atinnginneraniluunniit tali atinnginneraniluunniit taava unammineq aallartittarami. Taava oqigingaatsiarlugu aajuna amuvaa. Tammisingajappaaluunniit. Aana aamma Tony Fisker unammilerpoq Yukonimiunut. Mut. Aamma aajuku illersuisukuluupput. Akiani takivara aamma Nadia Olsenip amuvaa. Aajuna Tony aamma eqqissiivilluni amujarterujoorpaa. Taava sungiusaasut kiisa nalerngilerput sumi ikiugiartissanerlutik. Arnani una ilisarivaa Erika Mikael Alaskaminngaanniit unammisassaa. Aamma deodoranti allaqqanngilaq. Tassa takuneqarsinnaanngoreerpoq. Taava takusinnaasavarsi aavermut eqqaanarsinnaasut taakku angutivissut unamminerani isikkorisartagaat kisianni aamma takuneqarsinnaavoq unammiffik annertoorujussuaq inni atorneqarneq ajorpoq. Aajuku marluullutik Alaskamiuullutik unammilerput angutit. Tassa taakku unamminerit makitsinikkut unammisussat inississorneqartarput, nammineq aalajangersuineq ajorput kikkut kikkut unammissanersut. Taava taamaasillutik aamma Alaskarmiut imminnut Alaskarmioqatiminnaat pitsisinnaallutik ingerlaannaq unamminermi. Tassa aajuna aamma Nadiap pissangatigisaa una arnaq aatsaaginnaq amusisoq. Unammisarfiit aappaanni Ittukusuk Heilmann unammeqqaalerpoq. Massakkut arnani Pipi Mikaelsen qangali unammisartooqatiginikuusanik kammalaatinik Desiree unammilerpaa. Aamma aajuku Ittukusuk Heilmann unammilerpoq. Ja. Tassungiisimanermik teknikkia anusaariinnavipput kalaallit angutit. Riipi aajuna illakkusuppasipajaarpoq. Imminermini annerujussuugami nalunngereerpajaarlugu. Aamma Pipi arnavaraangat slankikullaalluni teknikkinik pikkorikkaluarluni soorlu pakassummik teknikkinik pikkorikkaluarluni kisianni timimigunik kittaatinerugami. Aajuna unammilerpoq aamma Bent Jakobsen. Aamma Drew Bell unammissallugu. Naligiittorujussuupput. Naligiittukuluupput suli. Amutikkiartuaarput kisianni. Ai. Naa. Arnani aamma taanna massakkut atorneqarpoq, imminut øjenkontakteqarfigisoq, iperarpaa. Isikkut toqqaannaq isiginani unamminerit aallartereertarput. Uteriittaraluarput. Aana Anni Mikaelsen siullermeertumik unammilerpoq. Kinaana unammileraa? Anni qinersitinneqarpoq. Sorleq. Talerpimmik unammeqqaalerput. Tassa atinera. Atineraninngaanniit parnaarlugu taleq siaariartornagu. Ingerlatiinnaavilluni amuneqarpoq. Ila. Ii, naligiinneq qangattaraluarpoq. Ilaliineerussi amusivoq. Ja. Immaqa teknikkiani ilinniartinneqarsimasoq qanoq iliorluni pitsaanerpaasannersoq katannagu taanna pukusummiitsoq. Nadia Pereira. Eqqanut ineqqippoq Arnannguaq. Arnannguaq. Arnannguaq Christiansen Grønvold. Christiansen Grønvold. Pissanganaq unammisartut. Assut. Toqqusaannguaq annersilerput. Aik arnat unammisartut. Pakassummimmik. Nunavummiortut una tununngasoq kinaana? Soorlu. Nunavik. Nunavimmiut qernertut nunassaqarami. Nadia unammigami oqinaarujussuarpaa. Motivereqqavoq. Piumassuseqartorujussuuvoq unamminissami. Aa. Ai. Amusisuugaluarluni katammata ajersarpoq. Nadia aatsaannguaq unammigami kissassilaannginnarpoq. Aamma assoruunngilaq. Aajuna aamma Aani Mikaelsen unammeqqilerpoq. Aappi. If you're just joining us here at Nasuaq School, on to my right, you're seeing the senior ladies arm pull, and to the left here, senior men's head pull. Aani pissittaartartuugami. Imatut nukeqarujunngilaq. Bent Jakobsen aana unammilerpoq. Bent tassa tusaamasanngoriartorpoq. Alaskami tusaamasaasimassaaq assut una Benti. Ila. Aana Aani unammilerpoq. Aappassaa. Aappassaa. Ilaannguaq. 18-iliisussarmaa? Ja. 18-iliisussaagami 17-inik ukioq. Alberta Yukonilu. 18-iliineqanngilaq, 18-iliisussaammat. Inuusuttuaraavoq suli. Neriuuteqarnartoq. Una arnaq qasersuineq atortoq inuppalaaq, assorujuk inuppalaarpoq. Aamma qangali unammisartuuvoq. Malunnarpoq. Nadia Due massageriarikka siunnersuarmitigut assaatigut usukkut massageriassaneripput. Iluaqutaasimassasoq.